Tei haino hai twi tongo lama o. Tei jotono no haino hai lamsogo phung wngkha bara bachabaikha. Tei mai rai tongwi iko. Nugwi mankha na norok. Ang bo mai rai tongo. Tei jotono no haino hai kha kaham yapharo. Phung jorani phung kaham. Joto maya gwnang kha gwnang viewers rok bahai tongbai. Haino hai norok bai somoi maya wng tongkha aswk tei watch time bo bari wng tongkha tei subscriber rok bo khlaijak phano tei komwi tongkha tabuk khe. Tini jora tei charta komwi thangkha. Tei 3K subscriber swlamna hwnma swlam maya wngwi tongkha tei ang bo video kaham kaham rwi manliya, subscribe bo bariliya. Moni bagwi joto maya gwnang kha gwnang lukurok haino hai kisa kha kaham bai yapharo tei lamsogo tei ani live o kwrwngna bagwi haino hai norokno bwkha kolok khe naisingwi tongo tei jotono like, share, comment, subscribe, share khlaina ta pokbaidi. Tei belai belai khe watch time bo karwi maya wng tongkha tei views tikhlai maya wng tongkha. Video kaham rwi maya wng tongo aboni bagwi. Tei jotono kha kaham yapharo. Rangchakni chibai. Joto kha gwnang lukurokno belai belai khe. Bahai tong sabaidi, kaham de tongbai. Tajani viewers rok, maya gwnang lukurok, yang kwmai tongbaikha. Joto kha gwnang lukurokno bo haino hai pai belai khe lamsogo. Belai no lamsogo. Tei dakti dakti phaidi live o. Tei dakti dakti live o phai, live o kwrwng phaibaidi jotono no belai belai khai. Abo kubai lamsogo tei belai khai. Dakti dakti phaina bagwi lamsokjago tei jotoni kha gwnang viewers rok norok bai haino hai kha logwi jora logwi live o phaijak tei norok bai malaina bagwi tei joto maya gwnang kha gwnang lukurokno bo haino hai lamsogo tei dakti dakti phaina wngthung live o. Dakti dakti live o phai kwrwng phaibaidi jotono no. Tei joto maya gwnang kha gwnang lukurokno no haino hai belai khe lamsogo. Tei moni bagwi nwngno haino hai phung jorani phung kaham bahai tongbai, tamo khlai tongbai, ang kheto kamo thai swkang kheto kisa naithokna hinwi phaimani tei kheto guri baikha tei kheto guriya kubui mai rai tongo yang khai tei wngkhe tisanai tini khajak. Tei ang bo khwna rogo tisanai tei tini kam paikha khai. Tei haino hai miya bo tei masa borok phai naithok baikha po kam khlaina bagwi. Hwnkhe ang aphuru kam ni sok paiya kho. Tei miya belai khe line ma romkha thok damani lekhung rogo. Tei kam khlainani bagwi tini sogwinani lama kwrwi kha wngmani bagwi thokma daikha miya. Sanja jorao tukui musuwi 6:30 o thangwi line romwi mani. Tei biyang kwma baikha kha gwnang lukurok viewers rok bahai tongbai. Jotono like, share, comment, subscribe khlaina ta pokdi. Tei haino hai nwngno joto maya gwnang rokno haino hai lamsogo live o. Bahai tongbai, kaham de tongbai. Tei jotono phung jorani phung kaham belai belai khe lamsogo tei chibai. Tei joto kha gwnang lukurok dakti dakti live o phai kwrwng phaibaidi. Jotono no like, share, comment, subscribe khlaina bo ta pokdi belai khe. Tei nongni support belai khe nango viewers rok. Tei dakti dakti phaina wngthung jotono belai khe mai mun tongbaikha jotono tei bisi tonglak. Tei 10-15 din khe joto naisabaino sap. Tei naidi norok tei wngkhe mun tongbaisuka. Tei bisi lerglak eba 10 din. Haino haino hai mai rok raisibainai. Haino hai khe nogo thangna bagwi lama bujukha. Mwthak langliya mobile nugwi. Bogo naisa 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 wng tongbaikha. Tei masa kwrwikha charta tongmani. Wow, yeah, nice.